Di lweqt-nni, d Hiṛudus i iḥekmen ɣef tmurt n Jlili. Mi yesla Sidna Ɛisa, yenna i iqeddacen-is: "D Yeḥya Aɣeṭṭas, d netta i d-iḥyan si gar lmeyytin. Daymi i yesɛa tazmert swayes ixeddem lbeṛhanat." D agellid Hiṛudus i yefkan yakan lameṛ ad qqnen Yeḥya s ssnasel, ad t-rren ɣer lḥebs. Ayagi ɣef ssebba n Hiṛudyad, tameṭṭut n Filibus, yellan d gma-s n Hiṛudus. Axaṭer Yeḥya yella yeqqar i Hiṛudus: "D leḥṛam fell-ak ad taɣeḍ tameṭṭut n gma-k u netta mazal-it yedder." Seg imiren, Hiṛudus ittqellib ad ineɣ Yeḥya, meɛna ikukra agdud n At Isṛayil, axaṭer ḥesben-t akk d nnbi. Ass n lɛid n umulli n Hiṛudus, yelli-s n Hiṛudyad tecḍeḥ zdat inebgawen, teɛjeb-as aṭas i Hiṛudus, armi i s-iɛuhed ad s-yefk ayen ara s-d-tessuter. Tweṣṣa-tt yemma-s ad s-tini: "Awi-d ɣer dagi aqerruy n Yeḥya Aɣeṭṭas deg uḍebsi." Agellid Hiṛudus iḥzen aṭas, yemmuɣben. Lameɛna, ɣef ddemma n limin i yeggul zdat inebgawen-is, issendeh ad s-t-id-awin. Iceggeɛ ad s-d-gezmen aqerruy i Yeḥya Aɣeṭṭas di lḥebs. Wwin-as-t-id i teqcict-nni deg uḍebsi, nettat tefka-t i yemma-s. Inelmaden n Yeḥya usan-d ad awin lǧetta-s i wakken ad tt-meḍlen. Imiren, ruḥen ssiwḍen-as lexbar i Sidna Ɛisa. Mi yesla s lexbar n lmut n Yeḥya, Sidna Ɛisa yuli ɣer teflukt, iruḥ i wakken ad iḍerref iman-is. Akken slan lɣaci s wemkan iɣer iteddu, ffɣen si tudrin, tebɛen-t ɣef uḍar. Sidna Ɛisa yers-d si teflukt, iwala annect-nni n lɣaci, dɣa yezmem tasa-s. Ibda yesseḥlay imuḍan-nsen. Mi yeɣli yiṭij, inelmaden n Sidna Ɛisa qerrben ɣur-s, nnan-as: "Amkan-agi yexla, yerna iruḥ lḥal. Ini-asen i lɣaci-agi ad ruḥen ɣer tudrin i wakken ad d-aɣen ayen ara ččen." Sidna Ɛisa yerra-yasen: "Acuɣer ara ruḥen? Fket-asen kunwi ad ččen." Nnan-as: "Ɣur-neɣ anagar xemsa n teḥbulin n weɣrum d sin iselman." Yerra-yasen: "Awit-tent-id ɣer dagi." Yenna i lɣaci ad qqimen ɣef leḥcic, iddem-d xemsa n teḥbulin-nni n weɣrum d sin iselman-nni, yerfed allen-is ɣer igenni, yeḥmed Sidi Ṛebbi. Yebḍa aɣrum-nni, yefka-t i yinelmaden-is, ferqen-t i lɣaci. Ččan akk armi ṛwan, yerna inelmaden-is ččuren 12 iqecwalen n wayen i d-yeggran. Ad ilin azal n 5000 n yergazen i yeččan, mebla tilawin d warrac. Imiren kan, Sidna Ɛisa iḥreṣ inelmaden-is ad alin ɣer teflukt, i wakken ad d-zwiren ɣer rrif nniḍen n lebḥer, ma d netta ad yerr lɣaci-nni. Mi ruḥen akk lɣaci-nni, yuli weḥd-s ɣer wedrar i wakken ad yeẓẓal, dɣa yeɣli-d yiḍ. Taflukt-nni tella di tlemmast n lebḥer. Lemwaji kkaten taflukt-nni, axaṭer aḍu iqubel-iten-id. Mi qrib ad yali wass, ataya Sidna Ɛisa iteddu-d ɣef uḍar sufella n waman. Akken i t-walan ileḥḥu ɣef waman, inelmaden-is xelɛen, qqaren: "D lexyal!" Bdan ttɛeggiḍen s lxuf. Meɛna imiren kan, Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ur xellɛet ara, d nekk, ur ttaggadet ara." Dɣa Buṭrus yenna-yas: "A Sidi, ma yella d keččini, efk-d lameṛ ad n-aseɣ ɣur-k ɣef uḍar sufella n waman." Sidna Ɛisa yenna-yas: "As-d." Buṭrus yers-d si teflukt, ileḥḥu ɣef waman, iteddu ɣer Sidna Ɛisa. Meɛna mi iwala yekker-d waḍu, ikcem-it lxuf, yebda izedder, dɣa iɛeggeḍ: "A Sidi, sellek-iyi!" Imiren kan, Sidna Ɛisa yeḍleq afus-is, ijbed-it-id, yenna-yas: "A win iwumi ixuṣṣ liman, acuɣer i k-ikcem ccek?" Ulin ɣer teflukt di sin, dɣa yers waḍu-nni. Inelmaden-nni yellan di teflukt seǧǧden zdat Sidna Ɛisa, nnan-as: "D tidet, d kečč i d Mmi-s n Ṛebbi." Zegren lebḥer-nni armi wwḍen ɣer tmurt n Jinizaret. Imezdaɣ n lǧiha-nni ɛeqlen Sidna Ɛisa, dɣa ceggɛen ɣer yal lǧiha n tmurt, wwin-as-d imuḍan-nsen merra. Ḥellen-t i wakken ad ten-yeǧǧ ad nnalen ɣas ula d tacḍaḍt uqendur-is. Wid akk i t-innulen ḥlan.